Miércoles, enero 24 del 2016. Ups. Estamos tratando de hacer un caminito para verla, para que se resbale por ahí. La nieve está muy suave todavía. Uno no se puede, no puede caminar uno encima de la nieve sin caerse. Vela, di hola. Hola. Todo está cubierto de nieve completamente. Aproximadamente 34 pulgadas. Yo no sé qué intenta hacer su mamá. Está barriendo la nieve. Halfway up. Halfway. Can't pass that. I tried.